Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq taq dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 5 ciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Yesuí rá angmaq svng, namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ nø ang rvmnvng tiq gǿ yv́ng svng yaqdø̀ng mvlùngí di nø, jàá, ngà svng zidòng vshø̀m chàng èrø̀mà, pàwá wani ngà rvmnvng tiq pè tuq ráì we ang svng zílv́m pà gø màvlá mì wa laa lò nìnø, a ngí chø̀m vdùng kèní nàtv̀ngvt nø ngà svng mèbv̀n lu ngà nøng, akvt nø bǿngkà gø gvlaqshaq íe. Ngà cèrì gø ngà nvng tiqdø yøp dáshà, nà svng zidòng zílv́m ngà kūngshì màshvla èv̄lvtne. Ngàí namaq svng v̄la nìni, nv̀mlat dvgvp ang nø mvkūngshì we ínìgø, rvmnvng we pèí mànàrø tnò nìnø, kadø ínìgø ang kūngshì nø rà dv́ngte ang svng zíòe. Ngàí namaq svng v̄la nìni, røt èmv̄nnøng, wekvt namaq svng èzí daqnønge. Lá èmv̄nnøng, wekvt lá èlún daqnønge. Bǿngkà vkok èmv̄nnøng, wekvt namaq svng ètána daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe, láò gǿí gø lá lú nòe. Bǿngkà vkokngò gǿ svng gø tána daqòe. Namaq dvhø̀ taq angcèí zidòng røt ra ke ang svng lóng èzínøng we angpè èv̄lnøng ma? Ngà røt ra ke bø̀ zíò vsvng èv̄lnøng ma? Kalø̀m røt ra ke muqhe zíò vsvng v̄l ma? Namaq nø vsvng mvgv́m èínøng we dang, namaq nø cèrì kaq dvrè shvlá zí èshánøng kvt kèní nø, muqlàng taqlapmø namaq nvpèí nø ang kaq røt rarì svng we mvdv̀m téwa shànshér pvlàcè zí daqò we mví ma a lòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ng ma, rvtø̀ vrv̀m zipshì we kv́mnøt taqkèní Gvray kaq vjú vrá ìshøt ègv̀nrì røtshì nø, pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngàshaq lushì lúnlv́m dvkv́m we mòngkà íe. Shvngbeí Gvray mòngsvròng vtōshì leq lúnnøng.